TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. CEM Doctor Tuliram Ronghang mahang kethek arni pen pachetonsi bang 338 Karbi language teacher atum aphan appointment letter keron pon. Karbi alam aki kepachan kepajar anparta Karbi alam aki pirthe sining ruretik kapangreng sap verji aphan pu KAAC pen matha ponsi pini Paipai niphai 6 arni Diphu Langkung Habe Auditorium Hall along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang mahang kethek arni pen pacheton ponsi bang 338 Karbi language teacher atum aphan aron ateng choklim pen CEM Ronghang arideng pen appointment letter keron pon abirta nangle. BNGO appointment letter keron amei along EM Richard Tokbi, Lunsing Teron, Tilotoma Hansnu, Kache Rongpipi, MAC Johnny Timung, Abhijit Kro, Pobitra Rongpi, Council Secretary Sim Taro, Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang pen chenglok prekjam Board Chairman lapen kaprek atum chetongdun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Chesong Kiripo ME School pen. Adunthu Bir Sing Teron, Upper Deopani ME School pen. Khorsing Terang Memorial Karbi Medium School. Frelis Han Karbi Medium School. Frelis Hansepi. Frelis Hansepi, Waisong Karbi Medium School. Lapen ke Jonathan Langme, Ako, i Sarsing Teron, Langkung Habe, Pugit Town Auditorium Hall along, bang 338 atum aphan alanglitum NCTE a-guideline ateng pen alanglitum aphan appointment letter laso kipipon kapijir along ilitum along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, pen danglok Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council EM nilong kamukun rapet Morsing Timung akehai, Assam Small Hills Industry Corporation a-Chairman Ratan Teron akehai, EM Richard Tokbi akehai, EM Prabhat Chandra Taro akehai, EM Kache Rongpipi baideo, EM Tilotoma Hasnu, lapen ke Ritesh Enghi, EM, lapen apar kanai chetong do, Madhur Jyoti Phukan, lapen MAC Pawan Kumar akehai pen chenglok, MAC Hatsing Rongphar, MAC Chuni Timung akehai, MAC Bebeng Naringma akehai, MAC Doctor Mongol Rongpi akehai, lapen ke MAC. Laso mathasi emethang ipi alam chepangbumedet nangji, ba ipi alam chetininedet nangji pu alam matha parsiksi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen LP lapen ME school kedo-an Karbi Anglong along haladak abang ke Karbi language teacher inut appointment pi. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi alangtum aphan appointment pi. Lapen latum a-building olo keklem. Lasi alangtum aphan jate LP, ME school jitu appointment kipi, salary kelong ason state government, central government kipi a-salary asonsi latum adormoha tame latum thanbang kedo-an Karbi language teacher thanbang kedo-an atum aphanta laso kipiponji pu matha parsiksi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen isi a-committee seng halaso kangchap, laso kangchap a-committee senglo, seng pensi alangtum report nangpi ateng pensi 300 RTE abang NCTE a-guideline ateng pen latum dolo, lasi alangtum aphanta latum 338 abang pini appointment pilo, bang 338. Lapen anparta kaprek atum ke a-norms avedet, mane ke graduate tangte la, seta latum aphan sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi a-committee sengpo. Latum aphanta, alangtum 338 kelong atum ateng pen kepiponji aphansi nelitum chesik ponbom, lasi committee atum a-report pen ako isi resolution en pen laso kapatengji aphansi bor-i ponpo. Te methang alam kethek vek nangji, laso ateng pachetonsi neli Karbi Anglong Autonomous Council a-department kedo anta Karbi alam abang ke, methang alam abang ke official language kapinchongji aphansi neli hukum pipon-etlo. Sir, lamthe isi, sir. Article 244A. Article 244A ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta stand clear lake, Autonomous State ke netum aphan ke hangbomji lapen ke longle thik ke ingtonte. Lapen anparta BJP a-party ta West Karbi Anglong, East Karbi Anglong tame Autonomous State a-stand abang clear, labang ke mane jongjung kaningje abang belek alam. Lasi Autonomous State nangji pusi nelitum a-decision ateng pensi MP Amarsing Tisso kehai mata hem kangthir along, Parliament House along, Lok Sabha along, alangli aning klarsap pen Autonomous State nangpachun pinangji, Article 244A nang-implement pinangji pusi pu Parliament along ta ningje. Lapen anparta me Assam Assembly along special session Assembly kedo Kokrajhar along tame Dorsing Ronghang MLA kehai lapen Bidya Sing Engleng kehai aphanta nelitum a-decision ateng pensi Joint Parliamentary kachingvai atengsi party lapen government, council lapen ke BJP a-party West East Karbi Anglong nelitum laso cheperaisi je Hemprek aputhak MLA atum ta ningjedun nangji pu atengsi MLA atum ta ningjedun. Lasi mane ke jongjung kaningje abang chinidetlo. Dei. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.